Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa, sanak saudaro di rantau maupun di kampuang, pado kesempatan kali nangko, kito akan manamui seorang tokoh atau seorang sesepuh. Tidak manarimo pujian tu. Amal sudah den tarimo. Jawek salam guru nah. Saminggu urang ndak buliah sio-sio den. Iyo. Bah tu, yo ndak buliah tu salah. Iyo. Yo saminggu den ndak. Ndak ado tibo ka den. Iyo. Bara lamo di bulan satahun. Iyo. Nyo karoyok den dia. Tu mimpi, ha? Iyo. Di ma nyo karoyok kajadiannyo tanah lapang Balai Buluak tu. Iyo. Dulu tanah lapang Balai Buluak mungkin masih wajar dijarak. Iyo. Oh, sudu-sudu tinggi parak ni ka sana. Itu tinggi sudu-sudu lah. Iyo. Ado di tanah lapang. Sorang tu lah. Iyo. Dari baliak sudu-sudu wah, dak saketek urang gadang-gadang, sagadang wah Hutan Marajo sana. Iyolah. Ha, baendong, baju itam batik, baju itam. Iyo. Awak sorang sae mah. Nyo malompek satinggi-tinggi tu ah. Iyo. Ka di ateh paga tu ah. Iyo. Tibo dakek den ah. Iyo. Baladiang. Iyo. Nan den baladiang lah. Iyolah. Ka awang-awang dulu den sembah nah, lalu. Ka awang-awang den sembah lalu nah. Iyo. Sahinggo baju den ko buya den cetong ko buya di kutuah. Iyo. Lah sadar kan, iyo, baso iyo bamimpi lah, lah sancak lah. Iyo. Baso bapupuah tadi. Iyo. Nangok sasak. Iyo bapupuah padiak nah. Iyo bapupuah. Ha, tiok apo dari meh. Iyo. Iyo apo baru tajadi lapak ko tibo cik, itu lapak tibo tu, awak situ nah. Tabang kato. Iyo. Kato awak. Sapakan tu dan tibo ke apa tu. Deh, duduak bana mimpi den apa. Baru dia den. Nyo karoyok den rasonyo, ambo mati je dia. Iyo. Sasak mak den sasongo. Paliah den tu anak baju den samo jo sudah basasak. Iyo. Rancak. Iyo. Rancak. Rancak yo, rancak. Ba rancak. Iyo rancak. Iyolah. Lah, ndak baa lai. Iyolah. Berarti lah manuruik gaji tu, nah. Ah, itu maksudnyo. Lah manuruik, itu jadi rancak dah. Iyolah. Jadi kini dak kan, kalau urang apo kan, yo kito undang-undang. Iyo. Dan kalau dalam lalok tu nyo cucu-cucu tu di kawan lah. Iyo. Indak babuek-buek dah. Iyo. Dapek di tangan, iyo nan manggarak andak den. Iyo. Iyo. Jalan ka lalok lah basarah diri, ka nan manggarak, nan punyo garak. Iyo, disabuik tadi. Iyolah. Saluruah iyo manguasai. Awas itu. Dulu ado sabak tu indak tantu yo lah. Iyo. Anak jo indo lah pandainyo, lah iyo, semua gadang lah pandainyo. Iyo. Masih ado jadi preman, dak lah cucu-cucu lah. Iyo. Bakua malam. Dalam bakua awak manang. Mato lah takap. Lah sahari samalam lah. Iyo. Hampir sahari samalam lah. Dikecek den ka inyo, inyo dak lah kalah. Dak tu lah, Pak. Gantilah den, dak talok di mato, dak lah patiah. Iyo. Ha, piti buah lapik ado. Iyo. Inyo nak lalok. Iyo. Jadi, yang pamain tu ka rokok tu pangana. Iyo. Dia ado komando, dia ado komando. Dia tapi di bangku-bangku tu ado sandaran di balakang tu. Iyo. Jadi, dia lalok dak taculancang lah. Iyo. Ha, gitu. Iyolah. Iyolah, lapau lah namonyo. Ah, iyo. Jadi, sadang takalok. Iyo, cek tadi lah. Iyo, dak ado baniaik-niaik, kan. Iyo. Taraso sakali dengan cucu rokok tu. Iyo. Dapek ko. Dek, dek. Ambiak rokok ciek, tapuik lah den ni. Iyo. Maaf, Pak, ya. Dak ado dek sangajo. Yang dak adiak dan dak suko dah. Iyo. Dak ado buek-buek dah, Pak. Dak ambiak lah sungkuh. Nan iyo sungkuh, ya. Iyo. Iyo, apo tu, badarah dah. Iyo. Tanpa dak sadari. Iyo. Jadi, nan garak iyolah dio manggarak, dak awak manggarak. Jan buek ah nan kecek den ini. Iyo. Padusian nan den lah. Iyo lah. Ah, iyo. Ah, iyo. Intinyo paham nan harus dicari dulu, nah, yo. Ah, itu paham. Yo. Nak urang nan mudo-mudo datang ka rumah nan kan itu, nak kecek. Yo. Jadi, baraja malangkah ko jan dibaco sacaro lahia. Yo. Tapi sacaro batin, baa awak malangkahkan batin, dak kaki no malangkah-langkah. Dak kaki ko. Iyo. Itu nan partamo, nan kaduo, malangkah sia nan maangkek kaki awak. Iyolah. Itu situ, buya kecek intinyo. Iyolah. Iko kaki inyo nan kanyo angkek, dak ado dayo satu, dayo payo dinyo. Iyolah. Masian nan manggarak ko. Iyolah. Intinyo memang penyerahan diri kepada Allah. Kepada Allah. Jadi kalau awak dak barasiah lah, baa ka manyarah kini. Manyarah. Sabab Allah nyo nan manarimo nan barasiah-barasiah. Barasiah. Nah, pencak silat, tapi ya silaturahim. Iya. Dak untuk baburuak-buruak. Iya. Untuk membela nan lamah, kan itu kunci. Asa buruak niat, nah, binaso ya, Pak? Binaso, saya. Ini lah banyak nan caliak, Buya. Iya. Urang-urang di sasaran sajo lah ko, baco alah silek dah. Iya. Asa lah inginnyo nak mambuli-buli kawan, iya, cilako. Iya. Dak sakali, dak surang ado. Iya. Guru urang, buluih jo nan mudo. Inyo takabua lah. Iya. Nan takabua ko pila. Nan takabua muko guru kan. Iya, katiko arang gaek ka sasaran siko, Pak, ya. Ah, iya. Kan rami nan gaek-gaek wakatu tu, ado Darwin, iya, Nyo Olo. Ah, iya, Nyo Olo. Tamasuak gaek, pokok nan gaek-gaek lah, saudara. Boleh lah. Iya. Iya. Saudara di Nagari Cupak tu, kan bini tibo bagantian tu. Iya. Jadi, iyo, wakatu itu mah, bara lah umua nan kato tu, Pak, ya. Kato garang-garang 4 tahun, 5 tahun lah. Iya, tu, sudah lah, iya, kalau sasaran tu lah. Iya. Ah, cuma kan dak lupo sampai kini tu, Pak, ya. Bacokuik kok gaek-gaek ko main. Tapi iyo bacarito Pak Yek tadi tu, ya, asalah-salah ni, bacuak sakalabai bulih. Bulih. Iya. Ya. Picayo, saudara. Iyo, nan di dalam ni lah, tukang dak manyarah ka dia bulih. Iya. Awak lah capek si awak. Iya. Lah awak nan babuek sasuai kandaknyo. Iya. Ah, iko ko. Senang ado. Ini nan dalam silek ko, ya. Iyo lah, berlindung jadi. Itu nan kunci bana. Jadi, iyo dalam pangkajian urang tuo-tuo ko, Pak, ya. Nah, iya. Jadi, patang ko ambo mandanga seorang budayawan nasional, Pak, ya, iya, Ridwan Saidi. Iya. Jadi, baliau tu dakek dengan urang tuo-tuo politik awak, model Buya Hamka, juo Salim, iya, lain-lain, ya, Pak. Iya. Urang Minang tu bahaso tinggi, kecek baliau. Jadi, kalau awak-awak awam ko dak tatangkok dek awak. Salah satunyo katiko Buya Hamka dimintak jadi ketua MUI, ya, pesan urang-urang nan lain ka Buya Hamka, ya, "Buya, kok rabah Buya, rabah kami kasadonyo." Ya. Jadi, kalau di awak kan dak tatangkok, carito urang tu. Carito, ya. Iya. Rabah Buya, rabah kami. Rabah Buya, rabah kami. Jadi, secara pemikiran urang Minang ko memang agak diakui. Bahkan Bung Karno nah kok bapikia sarupo urang Padang lah, cek. Iyalah. Jadi, kalau awak cubo memahami konsep-konsep apo nan Pak Yek tarang tadi kan, ya, kayak dek nyo pahami detail dari awal sajo, Pak Yek. Dan nyo baru nyo sandek kan nyo punyo. Iya. Nyo pulang tu. Nyo pulang, ya. Kembali nyo. Iya. Kaya ko bali Japang dak talok. Bali sambah matoari dak talok. Iya. Inyo ndak mau nyambah matoari pasal Japang. Tidak je. Akidah saya tidak bisa dirubah, kan itu cerita. Iya. Jadi, yo, bak cek tadi, yo bapulang ka liau panuah-panuah. Jadi, sarikik-sarikik an tu kunci dia. Iya. Iyo, bulek sampai, iyo, bulek. Iya. Tidak ado lah. Ya, kalau dalam paham tarekat kan jauah dakek nan indak baantaro, jauah nan indak basuatu. Iyo, bulek. Iyo, bulek. Iya. Itu nan tarekat. Iya. Barikek jalan manuju baliau. Mendekati beliau. Iya. Kan itu. Jadi, ambo memang kan agak kuatir jo mancaliak kondisi generasi waktu itu. Iya. Jadi, bacarito Pak Yek, kini apo nan ambo tahu, ambo yo lah mulai lah mambukak-bukak. Iya. Jadi, patang ko sacaro umum ambo ado ambo buek do video cek. Manunjuak agak duo garak. Jadi, kalau sabana silek di siko nyo baya, cek. Iya. Nah, ko nan rasio silek, di antaro je. Iya. Ibo urang nyo, Pak, ya. Lah babukak-bukak se mah, bajua murah se mah. Ya. Itu dak dinarami bukaan dulu di, yo kan awak expose ka dunia, ka internet ka, Pak, ya. Sado urang kan bisa mancaliak. Kan tahu, iya, sado urang bisa mancaliak. Iya. Yo, kecek awak kan dak itu nan silek tu, Pak, ya. Ya. Iya. Itu kan baru sabagian ketek, eh. Iya. Minan sabana-bana babaco Pak Yek tadi kan silaturahmi, ba hubungan baik. Ah, itu lah. Itu yang pentingnya. Buka-buka ya ni. Iya, babuka-bukaan saja. Jadi, awak kan berharap, ya, bacarito awal ambo tadi, ya. Lu, generasi mudo jan terlalu laruik dengan ilmu-ilmu modern, sehingga maninggaan ilmu, ilmu urang tuo-tuo yang luar biaso sabananyo. Iya. Di antaronyo, apa ya, model tambo. Sacaro intelektual, sacaro urang-urang akademisi,